Hee es nich bloos oppjestonen toom eewjen Läwen, hee beet ons daut eewje Läwen aun. Jo, gooden Morjen. Daut es een wundavolla Dach, daut wie kjennen hia toop sennen. Un soo aus jie seenen, doa Openboarunk 1 Varsch 18 sajcht: "Ekj sie de Läwendja, ekj wia doot, oba kjikj, ekj läw opp emma un eewich un hab de Schlätels toom Doot, uk daut Doodenrikj." Un dit es een wundavollet Thema, wua wie wellen vondoag een kjlien bät nenkjikjen. Ekj frei mie om daut to doonen, wiels de Bibel haft mea Proof, daut Jesus vom Doot oppstunt, aus daut Jesus jekjriezicht wort. De Bibel rät mea von de Wieed, waut no däm passieren deed, aus ver däm. Un doa wia eene lange Tiet, waut eene Profezeiunk wia, waut doa hanwiesen deed, oba daut Jesus oppstunt vom Doot, doa es Proof häa. Un ekj weet nich, daut es een bekauntet Dinkj veleicht fa ons. Mank Dietsche hab ekj noch never nich daut apoat jeseenen, daut doa een Kjriez es, wua een Jesus aunhenjt. Oba en de spaunische Kultua finj wie daut irjentwua, daut doa een Kjriez es met dän Jesus doa aun. Un daut eensje Fokus es bat doa. Doa es nich väl, waut doa jerät woat von dän oppjestonenen Jesus, dän wie kjennen nofoljen, dän wie kjennen kjanen lieren, met dän wie woaren en Eewichkjeit kjennen toop sennen. Un daut es, fa mie es daut krakjt soo wichtich aus daut Opfa wia. Un wie wellen vondoag een kjlien bät doa nenkjikjen. Wie fieren Oostren aus een Fast, nich aus een, daut wie trurich sent. Vondoag, wiels wie weeten daut, daut de Herr läft. De Herr es oppjestonen, hee läft, un hee es fa ons doa vondoag. Wie brucken nich, wie sent nich auleen jebläwen. Wie sent met am toop, wan wie am aunjenomen haben em Gloowen. Un daut es daut wichtje Poat. Jesus rät opp een Deel Städen von, daut hee es daut Läwen. Un woo wudd sikj daut jespäat haben, wan hee daut Läwen wia un aules, waut hee jerät haud von daut Läwen, von daut eewje Läwen, un hee nich wia vom Doot oppjestonen? Dan wudd daut Zeichnis nich woa sennen. Paulus schrift doavon, wua wie lota noch een bät von läsen. Dan wudd wie en onse Sind sennen faustjebläwen. Wie wudden dan noch motten fa ons een Opfa brinjen. Oba hee deed daut un Gott neem daut aun. Un vondoag dän Dach, wua wie wellen aun daut denkjen, daut daut Opfa es aunjenomen. Un de Bewies es, daut Jesus stunt opp. Hebräa sajcht, daut Jesus jinkj met sien Bloot en daut Aulaheilichste nenn un muak een Opfa, eemol un fa aulemol. Un de Oppstonunk, wua wie vondoag aun denkjen wellen, daut es een Bewies, daut daut Opfa, waut Jesus brocht, daut es aunjenomen. Gott nemt daut aun. Soo, daut es foadich. Un soo, daut es een Fast. Mie jankat een kjlien bät de Jeschicht von de Juden to vetalen. Emma wan wie läsen doonen en de Bibel un wie wesse Dinja von Opfa räden un wua daut aula häakjemt, dan moaken ons wesse Dinja nich Senn, wan wie dän Hinjagrunt nich weeten von de Juden. Gott haft aul von een Deel Joaren ver Jesus aunjefongen met de Juden to schaufen. Un de Juden, dee brochten een Opfa. Un Oostren wia eene Tiet, wua see emma sikj erinnren deeden aun woo Gott an butajeweenlich haud ut Ägipten rutjebrocht. Un soo doa worden väl Opfa jebrocht. Un daut Opfa must een Laum sennen met een fälaloset Laum, een Ieeschtjebuarenet, un daut sull jieda Joa jebrocht woaren, wan et Oostren wia. Un dit wia en de Juden äare Kultua, vondoag fa ons, dit, wie kjennen doavon lieren, un woat ons veleicht Senn moaken de Jeschicht aula von Nieen Tastament, wua daut rät von de Juden. Oba dit wia de Juden aunjejäft, daut dee sullen daut jieda Joa doonen. Oba doa wieren dree Dinja, waut doa wichtich wieren. Ieeschtens, daut must een fälaloset Laum sennen, daut wudd wieedich sennen. Tweedens, daut must aunjenomen woaren. Wan daut Opfa nich aunjenomen wia, dan haud an daut Opfa nich jeholpen. Soo de Juden, wan een Opfa brochten, Israel, daut Opfa, wan see wisten, daut daut Opfa aunjenomen wia, dan kjrieejen see dän Säajen. Dan kjrieen see dän Säajen, wada fresch toom een Joa läwen. Un see kjrieen soo to sajen opp eene korte Tiet Vejäwunk fa äare Sinden. Un soo, dit sent wichtje Dinja. Un wan wie aun de Kjriezjunk denkjen doonen, un Tokayo räd latst von, daut Jesus deed daut en onse Städ, en onse Schoo. Hee neem onse Städ. Wan hee daut nich jedonen haud, dan wieren wie noch schuldich met een Opfa ver Gott komen. Oba de Jefoa wia es, un de wudd sennen fa ons, daut ons Opfa wudd nich jeajch sennen. Wan wie sent kortkomende Menschen, wie sent fälahauftje Menschen. Wie kjennen goanich een Opfa brinjen, waut jeajch es. Un soo doawäajen sajcht de Bibel, daut hee deed daut fa ons en onse Städ. Un sien Opfa wia jeajch, wiels hee haud kjeene Sind begonen. Hee haud nuscht, hee wia de Ieeschtjebuarne, hee wia een fälaloset Laum. Un hee brocht daut Opfa. Un vondoag denkj wie aun daut näakjste Poat es, daut daut Opfa wia aunjenomen. Un daut Grauf bewiest daut, daut daut aunjenomen wia. Un daut muak Gott, daut muak Jesus fa eewich toom Kjennich. Un Openboarunk sajcht, daut hee woat fa eewich läwen. Un hee well met ons toop läwen. Doa sent vea Woakjen, waut wie seenen. Un ekj jleew, daut es wichtich to vestonen. Wan wie denkjen aun dän Christ un aun ons Gloowen un aun woo wie wieda gonen wellen en ons Läwen, woo wie wausen, woo wie Jesus kjanen lieren, mott wie met dise vea Dinja bekaunt sennen. De Kjriezjunk, daut Opfa, waut Gott brocht, de Oppstonunk, daut Jesus vom Doot oppstunt, daut es wichtich, daut wie daut weeten un daut jleewen. Un dreddens, daut hee fua en dän Himmel, hee fua en eene Städ, un hee säd: "Ekj foa en eene Städ, oba ekj moak doa eene Städ fa junt." Wiels hee well eewich met ons toop sennen. Un vieedens, daut hee jeef dän Säajen, hee leet dän Heiljen Jeist rauf äwa ons, daut wie kjennen hia aul de Sechaheit weeten. Un daut es de Heilje Jeist, wäa ons dit openboaren deit, daut wie kjennen läwen, un daut wie daut eewje Läwen secha woaren haben. Soo, dise vea Dinja sent toop. Un ekj jleew, wie motten daut toop foten kjennen. De Kjriezjunk un Oppstonunk un daut hee eene Städ reed moakt un daut de Jeist aul vondoag aul hia es. Un de sajcht ons, de Jeist sajcht onsen Jeist, daut wie woaren doa secha hankomen, doa wua hee es. Un soo, daut es wua wie een kjlien bät wellen aun denkjen. Vondoag denkj wie aun daut Läwen. Hee haft ons nich daut, hee es nich bloos oppjestonen toom eewich läwen, hee beet ons daut eewje Läwen aun. Wie weeten daut, daut de Doot, dee woat komen, kjarpalich. Oba jeistlich woa wie never stoawen, wan wie aun am jleewen. Wie woaren fa eewich met am läwen. Wie kjennen de Jeschicht läsen en Johanes, krakjt waut, meen, en Lukas. Ben haud aul een bät von de Jeschicht vetalt. Ekj well ieescht de Varschen läsen von 1 derch 8. Daut sajcht doa: Dan dän ieeschten Dach en de Wäakj kjeemen see un jewesse aundre Frues met aun, tiedich zemorjes nom Grauf un brochten de Kjleeda, dee see reed jemoakt hauden. Oba aus see ankjeemen, wia de Steen aul vom Grauf wajchjerolt. Dan jinjen see nenn un fungen dän Harn Jesus sien Kjarpa nich. Wäarent see noch nich soo rajcht wisten, waut doa väajinkj, kjeemen twee Mana en schlakwitte Kjleeda no an. See säden, aus see dan veschrocken un sikj met däm Jesecht bat opp de Ieed buagen, säden dee to an: "Wuarom sieekj jie dän Läwendjen mank de Jestorwne? Dee es nich hia, dee es oppjestonen. Denkjt doaraun, waut hee to junt säd, aus hee noch en Galiläa wia. Aus hee dit säd, de Menschensän mott de Sinda enne Henj jejäft woaren un jekjriezicht un dän dredden Dach vom Doot oppstonen." Dan dochten see aun siene Wieed. Un eenjemol hab wie veleicht hia jekjikjt no dise Frues, uk no de Jinja äwen, daut, woo kunn dee daut nich biefaulen? See hauden dee 3 Joa met Jesus jewaundelt un wada un wada säd Jesus daut, daut hee wudd lieden, hee wudd stoawen, oba hee wudd oppstonen. Un daut wia meist emma daut hee daut aula toop neem, daut hee wudd oppstonen. Daut wudd nich bloos, daut hee wudd de Sinda enne Henj jejäft woaren, daut hee wudd stoawen. Oba vondoag, von Erfoarunk weet ekj daut, daut wan een Doot passieet met een noda Frint, dan denkjt de Mensch nich gaunz kloa. un waut von ons denkjen, daut blockt dan un wie sent trurich un ons es waut wajchjenomen, wajchjegonen. Un daut es normal. Oba ekj jleich daut, waut de Enjel hia sajen. Horch, dee sajcht, denkj trigj. Sien soo stell, denkj trigj, waut hee sajcht. Un foaken sent wie en soone Loag vondoag noch, eent waut es passieet, un dan met eemol jleew wie, na, wie hopten noch, dit wudd de Kjennich sennen, dit wudd ons Fräd brinjen, oba wäarent eent waut passieet es, un dan mott wie stell hoolen un trigj denkjen, okay, wua fangt daut aun? Wua fangt Gott en dien Läwen aun to schaufen? Wua fangt Gott aun, die Dinja to openboaren? Un dan go wie trigj bat doa un dan woa wie aun, okay, dit es een Poat von daut. Dit es een Poat von dän gaunzen Prozess. Un dise Frues, daut sajcht doa, dan fungen dee aun to denkjen. Dan dochten see no aun siene Wieed un see wieren froo. Un daut Poat, waut doa trurich wia, daut wia dan äwa. Wäajens waut? Wäajens daut wia, see dochten äwa no, dee haft je dit jesajcht, hee woat oppstonen. Un derch daut Jesus oppstunt, wort hee fa emma Kjennich. Soo to sajen, wie brucken nie nich mea auleen sennen. Wan wie eene Persoon Jemeenschoft haben, eena met dän aundren, dan es daut, daut es eene läwendje Persoon. Wan wie met Gott Jemeenschoft haben un wie nich jleewen, daut hee hia es un daut hee läft, dan es doa kjeene Jemeenschoft. Johanes sajcht lota, dan hab wie kjeene Jemeenschoft, dan lie wie. Wie waundlen en Diestanis rom. Soo, wie jleewen, daut hee läft un hee es hia, hee es met ons, wan sien Jeist es aulawäajen. Un soo vondoag sent wie en de frooe Tiet, wie sent nich en de diestre Tiet. Soo daut oppjestonene Läwen wia sea wichtich en de ieeschte Kjoakj. De Apostel, dee deeden nich irjentwäm wälen, wäa nich een Zeuj wia von daut Jesus oppjestonen wia. En Aposteljeschicht 1, Varsch 22 finj wie eene Jeschicht, wua dee wälen deeden un dee hauden dise Bedinjunk, dee sajcht, daut mott eena sennen, waut doa een Zeuj es, daut Jesus vom Doot oppjestonen es. Aundasch kaun hee nich een Poat sennen, een Deena sennen en de Apostel äare Grupp. Un soo daut wia een sea wichtjet Dinkj. Un ekj jleew, daut es vondoag fa ons uk. Wie jleewen doaraun. Wie jleewen aun daut eewje Läwen. Un wie sent Zeujen von daut. Wäajens waut, wäajens hee haft sikj en ons bewäsen. Hee haft sikj en die bewäsen. En 1. Korinta 15 hab wie noch eemol een poa Varschen. Un et es interessaunt, daut Paulus rät von dit. Dee sajcht doa en dän 14. Varsch: Un wan Christus nich vom Doot oppjestonen es, dan es ons Prädjen vejäfs, un jun Jleewen es dan uk vejäfs. Wan Christus nich vom Doot oppjestonen es, dan hab wie dit gaunze Wuat, oba dit moakt nich Senn. Daut moakt mau Senn, wan wie daut weeten un wie daut jleewen, daut Jesus vom Doot oppjestonen es. Un dan jeit hee wieda un dan sajcht hee, mea aus daut, dan hab wie een faulschet Zeichnis von Gott jejäft. Wiels wie säden, daut Gott Christus vom Doot oppjewakjt haud, dan, dän hee oba doch nich oppjewakjt haud, wan de Doodes eefach nich oppstonen. Wan de Doodes oppstonen, es Christus uk de oppjestonen. Aulsoo es Christus uk vom Doot oppjestonen. Un wan Christus nich vom Doot oppjestonen es, es jun Jleewen vejäfs un jie sent noch en june Sinden doot. Un soo daut es daut wichtje Poat. Wan Christus nu nich wia oppjestonen, dan wia doa noch emma een Opfa fa ons. Oba wäajen hee es oppjestonen, hee haft daut Opfa jebrocht un daut es aunjenomen, es doa eene eewje Hopninj fa die un fa mie. Hab wie daut eewje Läwen. Un soo daut es daut Poat, wua wie froo fa sent, daut daut Läwen es trigjjekomen. Wie wieren vebiestat, oba doa es Läwen nenjekomen. Un daut es fa die, wan du daut jleefst, de Bibel sajcht, wäa emma doa jleeft, daut Christus jeläden un oppjestonen es, dee woat daut eewje Läwen kjennen oawen. Soo, wan du daut jleefst, dan hast du een eewjet Läwen fa die. Un daut woat met am sennen. Un daut woat nich soo sennen aus waut wie hia soo sent. Daut woat aundasch sennen. Daut es een Fräd, daut es een Fräd. Mie jankat de Jeschicht een kjlien bät wieda, wua Ben aul von räden deed. Wan hia wieren twee Junges, waut doa reisen deeden. Daut sajcht doa, daut wia onjefäa 7 Miel auf von Jerusalem. Un dee wieren em Twiewel. Dee feelden sikj soo irjentwoo waut wajchjenomen. See hauden jehopt, daut dit wia dee, waut an wudd frie moaken. Un nu wieren dee gaunz veblefft. Un daut sajcht doa, daut see jinjen met no Hus en äa Trua. Un ekj jleew, jie sellen Lukas 24 läsen von doa, wiels daut es eene Jeschicht, waut ekj jleich, waut met dit to doonen haft. Un wie seenen noch eemol wada, daut Gott siene Jnod es wichtich. Un daut hee es doa met an. Daut sajcht doa, Jesus nodad sikj an, un dee jinkj met soo met un horcht, waut dee vetalen deeden. Un dee vetalen doa un hauden doa Unjahoolunk un Jesus fruach an met to froagen, von waut räd jie? Un dee säden, best du de eensja, waut doa nuscht von weet, waut de latste Doag passieet es? Un Jesus es nieschierich, von waut räd jie, waut wia june Unjahoolunk, waut es oajch met dise Jeschicht? Un wäajen dise Junges nich gaunz kloa wieren, see kunnen nich de Jeschicht vetalen, soo aus see werkjlich wia. See dochten bloos nu, dee haben ons disen Jesus wajchjenomen un wie sent wada en de Reema vesklowt, soo aus wie ea wieren. Daut wia äa Denkjen, oba see wisten daut, daut dit wia een butajeweenlicha Profeet, dee nanden dän Profeet. Un Jesus jeit noda un dan sajcht hee, en Varsch 21 sajcht daut, wie hopten, daut dit dee wia, dee Israel frie moaken wudd. Un bowenaun, dit es aul de dredde Dach, nodäm daut passieet. Un dan uk noch haben eenje von onse Frues ons veschrocken, dee tiedich biem Grauf wieren un sienen Kjarpa doa oba nich fungen. Dee kjeemen trigj un säden, see haben Enjel jeseenen, dee doa jesajcht haben, daut hee nich hia es. Un aul dit hauden see aul jehieet, oba see jinjen doano aum Wajch no Hus veschrocken, daut see wisten nich mea, waut passieet wia. Un Jesus jeit wieda met an met, un dee horcht, un doa es eene Jemeenschoft. Un ekj wudd jleichen, daut wie daut moakjen doonen. Wan du twiewlen deist, wan du en de Loag best, wua du nich mea weetst, dan es Jemeenschoft wichtich. Dan es Jemeenschoft wichtich met däm Harn. Un hee es emma doa fa die. Du kaust von doa uk soone Jemeenschoft haben. Daut sajcht doa, dee räden wieda un dee spazieeden un dee vetalen Jesus een bät soo de gaunze Jeschicht, daut waut doa väajinkj. Un dan sajcht daut doa, daut Jesus funk aun, an daut uttolajen. Dan sajcht Jesus, es dit, haud jie dit nich jeläst en de Profeetenbieekja aul von Moses aun, wua daut sajcht, daut Christus dit aula wudd derchgonen un dan fa emma läwen? Un dee horchen, un dee horchen, un Jesus lajcht an daut noch eemol aula ut, waut aul jesajcht wia von am un waut passieet wia. Un ekj jleew, dee horchten, daut mucht sennen fa an. Oba an jinjen nich de Uagen op, see wisten nich, met wäm see Jemeenschoft hauden. Un dan, bat dee biem Owentäten sent, dan sajcht daut doa, daut dan jinjen an de Uagen op. Aus Jesus daut Broot neem un dankt doafäa, noch eemol daut Biespel, waut hee aul ver däm jesajcht haud, daut sien Kjarpa wudd vebroaken woaren un hee wudd jeopfat woaren. Un dan sajcht daut doa, doa jinjen an de Uagen op, un see wisten, daut Jesus doa wia. Un Jesus veleet äwa dän. Soo, ekj weet nich, woo du die feelst. Oba goot mäajlich, wan wie sent en Fleesch un Bloot vondoag noch hia, wie gonen dise Dinja derch, wua wie nich emma kloa sent met aule Dinja. Un ekj jleew, wan wie ons Jesecht opphäwen un gonen trigj, soo aus Jesus ons wiesen deed, de Bibel rät doavon. De Bibel sajcht ons daut, daut sien Wuat es läwendich. Un de Jeist jeft ons vondoag de Sechaheit, daut dit Wuat haft Krauft, Läwes to veendren. Soo, wan wie en dise Twiewel sent, en dise schwoare Tieden, ooda en dise Dinja, wua wie nich krakjt weeten, wua han, de Auntwuat es, trigj Jesus dit en daut Wuat bennen. Wan Gott bewiest daut opp een butajeweenlichen Wajch, daut dit Wuat es daut, waut ons de Uagen opmoaken kaun. Un wan ekj trigjdenkj doa aun dee Joaren, wua ekj nich dit vestonen kunn, dit Wuat haft mie de Uagen opjemoakt, daut wie daut kjanen lieren, daut wie läsen doonen, daut wie horchen doonen. De Jeist openboat ons de Dinja. Daut Wuat, un doawäajen es dit een läwendjet Wuat fa ons. Un dise Junges, aus see daut ieescht wisten, daut sajcht, daut wia aul Owent, see wullen to Nacht bliewen. Aus see daut eemol wisten, daut jeef an eene Freid, waut deeden dee? Dee jinjen trigj un fungen doa aun, von wua see jekomen wieren. Dee jinjen trigj no de Apostel un vetalden an, waut see beläft hauden met Jesus. Un dee wieren froo, daut daut Läwen wia vondoag jekomen fa an. Ekj jleew, wia fa an krakjt soone Freid aus dise Frues, waut doa biem Grauf wieren. Waut daut enworden, waut daut hieeden von dän Enjel, daut Jesus es oppjestonen. Un krakjt soone Freid jeft daut, wan wie en de Tiet derchgonen un wie seenen wada daut Licht. Daut jeft een Läwen un daut jeft eene Freid. Un daut es waut daut Läwen von es. Daut es wäa Gott es un wäa hee sajcht, wäa hee fa emma woat sennen. Hee es de Kjennich fa emma un hee woat ons nie nich veloten. De Bibel rät von daut hee woat noch eemol trigjkomen, oba daut woat dan nich soo väl fa ons sennen. Daut woat dan fa am sennen, de Arnt holen. Dee waut doa jleewen, dee woaren met am sennen. Un daut es daut tweede Komen, wan Jesus wada woat komen. Un hee säd daut, aus hee nom Himmel fua. Dit es waut doa woat passieren. Un soo, wie luren no dee Tiet. Oba von nu bat dan weet wie daut, daut doa es eewjet Läwen. Un daut fangt hia soo aul aun. Fangt hia, daut kaun vondoag aul aunfangen. Wie kjennen daut eewje Läwen haben, wiels Jesus stunt opp un daut es daut Bewies, daut wie schultfrie kjennen sennen. Wäajen daut Opfa, waut hee brocht, daut wia, wäajen, doa wia een Opfa needich, oba kjeem sient wia jäajlich, un soo hee neem daut Opfa fa aule Sind, fa dän Fluch von de Sind. Soo, wäa emma vondoag aun am jleeft, darf nich veloaren gonen, oba kaun daut eewje Läwen haben. Doa sent, daut Niee Tastament haft een Deel Varschen, waut ons wiesen doonen, daut dit Läwen es eent von de wichtichste Dinja, waut wie kjennen en ons haben, daut daut eewje Läwen ons fieren deit derch dit Läwen. Wie gonen nich derch eene Wüste derch, wua wie nich weeten, waut woat passieren. Wie haben eene Sechaheit, wiels daut Licht es ver ons. Soo aus Israel en de Wüste waundlen deed, wia doa de Nacht emma een Licht, wua see no kjikjten. Daut wia Gott. Wie sent vondoag hia un wie haben emma een Licht un wie weeten daut, daut Läwen es doa. Jesus es doa. Un hee es doa fa ons. Hee woat ons leiden, wua daut fälen deit, un hee woat ons wiedafieren. 1. Johanes, un ekj well met dit schluten. 1. Johanes 1 Varsch 6 sajcht et dit. Wan wie sajen, daut wie haben Jemeenschoft met am un doch oba en Sind läwen, dan haben wie een faulschet Zeichnis. Dan daut es een faulschet Zeichnis von ons. Soo, wan wie sajen, wie haben Jemeenschoft met däm Harn, un doch oba läwen doonen, soo aus wan wie nich haben, dan jäw wie een faulschet Zeichnis. Soo, entwäda wie haben Jemeenschoft ooda wie haben nich. Un soo, un ekj wudd jleichen met dit to schluten, daut ekj jleew, daut es wichtich, daut wie Jemeenschoft haben met däm Harn. Wiels daut es, wua wie aunwoaren, wua wie kort komen kjennen un wua de rajchte Wajch es, wua wie kjennen wieda wajch gonen. Un wan wie nich Jemeenschoft haben, dan jeft daut met een faulschet Zeichnis von onse Breeda un Sestren, waut rom ons sent. Wie sajen, wie wiesen waut, waut nich woa es. Un soo, Jemeenschoft met däm Harn es wichtich. En aule Läwen. Wan wie Fräd haben, dan kjenn wie met am toop lowen, am aunbäden, Leeda sinjen. Un wan wie en eene Läw sent, wua daut nich Dach es, soo väl wichtja es daut. Soo aus dise twee Junges, wan wie ons unjahoolen met däm Harn, wan wie froagen, froagen. Un hee es doa, un sien Wuat es läwendich. Daut sien Wuat woat ons fieren fa emma. Sien Wuat woat ons aun jan Dach frie spräakjen. Wiels wie haben ons Gloowen opp daut läwendje Wuat jesat, waut Jesus ons jeef. Un derch daut woa wie nich ver Jerecht komen, derch daut woa wie frie sennen, wan wie ver am komen. Un daut es daut Läwen, daut oppjestonene Läwen. Soo, wan wie trigjkjikjen doonen, de Kjriezjunk un daut oppjestonene Läwen un daut hee no dän Himmel fua un daut de Heilje Jeist vondoag hia es, daut sent Dinja, waut de Har fa ons deed. De Bibel sajcht, daut hee deed daut fa ons, wiels ons Opfa wia nich jäajlich, soo hee neem de Städ fa ons un hee haft daut betolt. Wan wie onsen Gloowen opp daut saten, dan es doa eene eewje Hopninj fa ons, fa mie un die. Lot ons bäden. Voda, wie danken die, daut du ons goot best, daut du ons hast dien Wuat jejäft, daut wie kjennen Hopninj haben, daut wie daut Läwen kjennen aul voll opp haben, wua du von räden deist, Jesus. Un ekj froag die vondoag, daut du wurscht daut säajnen. Wie bäden, daut dise Heljedoag kjennen, un wie kjennen Fast fieren met de Meenunk, daut wie daut eewje Läwen em Senn haben un daut wie de eewje un de läwendje Hopninj haben. Ekj dank die, Jesus, daut du fa ons deetst, daut du fa ons oppstunst un daut du ons daut Läwen beeden deist, daut wäa emma du jleeft, nich doa veloaren gonen. Herr, ekj dank die fa jieda eena, waut vondoag hia es, un ekj bäd, wan doa Twiewels sent, wan doa schwoare Tieden sent, daut du wurscht Fräd jäwen. Dien Heilja Jeist, waut du een Treesta best, woat met ons gonen un du wurscht ons wieda leiden en dän Wajch, waut du fa ons reed hast un fa jieda Mensch. Ekj dank die fa de Jeläajenheit, wurscht du daut säajnen, de Heljedoag, wan Famieljes toopkomen, wua emma daut fält, daut dien Wuat kaun vebreet woaren. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan phone ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen, onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoft von YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.